Ngaridjihundrao harumwa le jumba la coordination axe gouvernemental. Ikao ndo udjo kohendelea esherehe, rambi hau nde kohendelea eshuhuli yahantsiwa muhimu harumwa omtekeleziwa wahe zimaduhuli ikao ngadjo kahwenda zawane ni mwanda shonga coronavirus. Ngwadjo djeli haraka irohe harumwa entsi yahatru. Usoni mwa emdzadze nambari wa handa mtukufu amba Rida Hwashi, mshe wa rais wa daula, iwane ni mwanda shonga wa coronavirus. Ngwadjo hitowa harumwa Komori, hitowa harumwa edunia kamili haraka. Ezi Madame la Première Dame, mshe wa handa wa masiwa ya Komori, ezi Madame la Gouverneur wa isiwa sha Ngazidja, mshe wa handa wa isiwa sha Mwali, mshe wa gouverneur wa isiwa sha Mwali, kwamba wadja unge présenter gouverneur wa Mwali Tembelino pvanu. Bwana maire wa ikapitali ya Mwali, Fumbuni, bwana Zuberi Hassan Ali. Weni député mtukufu, ikamba ndo wakilu ni wandru washe wa Komori, e hususwani wandru washe wa Mwali harumwa ya assemblée ya Komori. Na weni ma directrice, na mabwana ma directeur wa lapitali, wa Comores Telecom, wa likoli, ikao amba nde larenga fungu pvanu. Wandru wontsi rilio harumwa i hafla inu, assalamu alaikum. Leo, mdrumshe wa handa wa i rais wa daula, ai, wa i Komori kamili, Madame Ambari Azali, na i gouverneur wa ishisiwa sha Ngazidja, na i gouverneur wa ishisiwa sha Mwali, Madame la Première Dame wa ishisiwa sha Mwali, mdrumshe wa gouverneur, wadja pvanu haudja usoni mwa i wandru wa lapitali, madhwamana wa zi lapitali, na i madhwamana wa zi likoli, ile wadjo watakabadhishe zana zidjo wasaidia washinde wazidise zaidi uwana na uwade wa coronavirus. Handani, Madame la Première Dame, Madame la Gouverneur, ngeri ngushuriyaoni mdjo mwema harumwa ishisiwa sha Mwali, hususwani harumwa jumba la coordination, ikao amba nde natikiswa jukumu ni itanguli harumwa ishisiwa sha Mwali, be wadjau harumwa gouvernorat ya Mwali, ikao amba mwananyangu gouverneur Mohamed Said Fazili, adjo pvendza kipvage pvanu, be haondro kashinda kadjuwa adja, rimbosheleeni marahaba, rimkaribiseni harumwa ishisiwa sha Mwali shinu, mudje mutakabadhishe izindru ikao amba ngerina hutalifu nazo, hususwani wandru wa lapitali, bali na zilikoli, ikao amba rizidjuwa nyumeni pvanu, ile rishinde, Mwenyezi Mungu aridjaanliye zijitihadi rizifanyao zizidi, mana pvale karu kwa mtulwa nguvu nguzidi jitihadi, ile rishinde ribalidiye uwade unu, hata msitu hatru pvanu, ulongo tolwa hadisi, na watu tolwa hadisi mba upviri, au ngo pvao nde kwasina nguvu, wala kwana para nguvu, insha Allah taala. Au madame kwezi, amu présenter yoka iwandru wa ilapitali ya Fumbuni, le directeur wa ilapitali ya Fumbuni nge pvanu, ni ma différents médecins responsables wa sanitaires za Mwali ngwa pvanu, i Ma proviseur wa zi lycée za Mwali ngwao pvanu, ima directeur wa zi collège ruraux za Mwali ngwao pvanu. Hawa wo kwezi, amkazo imakalima apvo, na ubushuria ihafla yanu ipvire ha salama salimina, na wanyu wadjau mrege ha salama salimina, mana tsiyelwa mangu mbira tsena ha Ndzuwani, hata mrege Ngazidja ha khairi, insha Allah Taala. Assalamu alaikum. Kwezi mheshimiwa mdzadze mlezi wa hele taifa la Komori. Kwezi mwanama mwenzi wangu, mheshimiwa Gouverneur Mohamed Aziz. Madhwamana mawakala wahe daula nanu wahe she isiwa sha Mwali. Watukufu madhwamana wahe ze lycée ne collège ne ze district. Nani majumba ya dzihiro, watukufu wakazi wahe lesiwa la Mwali mlio pvanu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani ngamimleshelani marahaba, mwaritukuza ze ngau zahanyu, hanyu ntsi pia, mwarantsi ze istihala zahanyu, mdje mrione pvanu, mrilahiki, ngarimleshelani marahaba. Rimwambieni ukaya mwanama Fazili, hahundrana na istihala, nde mana yatsishinda yakapvanda ndasi naye, she mdrumshe wahe Bibi Fatima nge pvanu, ngudjo mwakili. Marahaba mendji, ngarimshukuriyao, harinika ze nafasi, ridje rikentsi pvanu, rifanye ze hazi zahatru. Ngarimshukuriyao, Monsieur le coordonnateur, ne heli warilahiki, ne ze jitihadi zaho zontsi pia, Mwenyezi Mungu nde udjo resheleya marahaba sha tsi ndasi. Ridja pvanu, ha ukaya Madame la Première Dame wahe le daula ya Komori, Bibi Ambari Darwesh, mshe wa Imamu Ghazali Assoumani, hahundru hishima yahe mwananya mwandzani, wahe mdrumshe wahe daula ya Shini. Hamweleya matakata zinu ridje ridjihafadhwi ne wadi wa corona, ikao ndo ulio harumwa dunia. Madama hairewa, madama ye mlezi wahe daula. Anyisa ze ndru izo zontsi pia, Wangazidja wahundre le fumvu lahao, Wamwali wahundre lahao, Ndzuwani pvao wahundre lahao, na maulu maore tsena ngwadjo hundra pvao ika ngwapvendze. Ngwadjo djalia lesiwa lahatru liredjei. Hontsini mwa ze dhwamana zahe raisi wahe daula Imamu Ghazali Assoumani. Yo nge yonesao ha mara ya saya, eze jitihadi za hazi na mwafikiano na mwishiliano wahe raisi wahatru, ne maraisi yahe daula yalo pvondze wontsi pia, alhamdulillah, waishilianao, wafikianao, wasaidianao wakati mdziro hama ndo uriwenshiyo sontsi pia harumwa ulemengu. Ribalia masque na thermoflash, ridje ri Madame la Première Dame, Madame Ambari Azali, udjo dja pvanu yamwelesheni, mana ye nde mwinyi le turu linu, abalia yadje yamwelesheni, sha mimi ntsoka utekeleza na mirongoo, pvo nadja pvanu na mmonani, yapvo lazima ndrongowe, na mi ngamlesheleni marahaba ha mara ya saya, watukufu wa Mwali, assalamu alaikum. Madame gouverneur, Madame la députée, Monsieur le maire, Monsieur et Madame les directeurs de district, les chefs de district, Mesdames et Messieurs les proviseurs et les directrices de collège. Assalamu alaikum, tangwa djitukufu la Mwali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani amtsopvesha marahaba, hauka mndru apara katsuhundja. Pvo nge otsodjuse mindru mdje djeronane, izo ritsondjeza mbapvi ze nuru, ze roho ziwalie, Mungu arumbise riwaneno ngwayo. Apvo ngampvesho marahaba, ho mdjo hanyu pvanu. Ya pvili, nimwambieni ukaya, pvangasina mawade mendji, pvontsi dju pvanu. Unu ndo wabuha riwonao. Hauka urema ulemengu pia. Sha ngapvo wade muhuu urema wandru pvanu, ikao omfumo, ni mfumo rakaniyo risabiki rizamba hula mdji, hula Ngazidja, ngapvo wade waheze viol, neze violences faites aux femmes et aux enfants. Yo tsi wade wo kodjandisa nasi, wadisa rangu hale. Sha wandru wakaudaza, wakaustahamili, wakauhumiza, udaza. Hapvaha inu, rielewa ka wana wendji wadjuhamuo, wana wendji walatsa e boussole, wana wendji waroha mo likoli, Karidjashinda rauzisa epvala zamba rihende. Zila nde ze ndrongoo wana watiti wazisubiseo. Ngapvo uwade mdziro hana utsoka ye viol. Sha nde ze viol zifanywa, nde ze inceste. Mbaba mwana asubuti arenge mwana akaze manyo yahe. Uwadjomba ho wana, mdjomba, mdjomba, wo mdjomba ho mbendza, mdjomba ho mbendza. He, ndisa mbapvi udjuwe, afa winge mbeto mandje. Ana na wanyawo pia walo pvanu, waende tole apvendze wawo. Na ridjise ridjuwe. Ndrongoo izo ngazidjiri upvanu. Ah, uwo baha mbiki pvanu wala wabakodo. He, mandri rukwa mdunga. Ranyise mbapvi ze dhwamana, na ndo wakati wa usise masque, ni mkali ya radhi. Amwito, na mami à distance, amfanyisha uri nike hule mbapvi. Uwade uwo ngo mdziro. Ngaruwanao, mahala renda pia, ngarutsongo uwana no uwade, tsi nda hunu bahi, ngapvo violence faite aux femmes. Zindji zidjiriwo malahoni. Ndola zindji zandjiyayo mboroko hasibabu, ou bien, nde ze viol, ngurengwe mwana, eka we une famille recomposée. Mdzadze hafungulwa, hahatsiwa na wana waili, mbaba hadja, ola ya hadja, utsona kaula tsi wa harenge hali, engo djudjwa ula pvo bandani ulo ndani. Yo twabia mbi. Na zindrongoo izo ngazidjiriwo. Rikoza, rikoza, risibiri hapvaha ngarambao. Wandru wambao ka kweli ngazidjiriwo. Juzi président rongowa hula Ndzuwani, le 6 juillet, hamba kapvatsi tolérance zéro ya ho wandru wadjo ufanya zindrongoo zinu. Nasi ronana no wandru wa mahakama, ramba trop c'est trop na mziye mbapvi. Ye mndru yafanya zindrongoo zinu yadjoka harende naye. Rione mawade, uwade nguwo nguwo. Bahi hama pvala président hende hawatra itsondzi. Rangu siku président arongowa le 6 juillet hundra leo, basi hambwese wandru kume wahisa wali. Ngapvo mndru mbaba mngazidja yo hatsorenge mwana hahe hakantsi hali hama mndru utafunyo nyama. Uwo uwade ulo mdziro. Juzi pvanu ngapvo mna mwana, habaliwa ni mdzadze hamba kantsushinda renge mwana nyompve shioni. Ye mwana handjia pvala harumwa be atrendesa, harengwa wende djoshoni, warengwa roha hata rangu yaho wadjumwa mfomosi. Ye mdzadze haka mdjuwa mfiyo. Ngapvo ngapvo dhwamana yaho warendao, ngapvo warendao ze naye ngapvo dhwamana hatru si maparents. Ndrongoo zindji ngazidjiriwo. Tsidjomba, mana ya nyumeni pvanu zifanyiha Ndzuwani. Mndru kadovumbwa mdji, wala kadjadjibiwa shahidi zadjiri. Sha hata mndru udjoka waswili gendarmerie, tsidjo handza chef de village, ye maire, yarengwa, ye ola mndru mwenye ufanya she itrendwa shila, mumdjile hatima hama ndeheli za djuli, yazambilie iho yahundre madhambi mayili. Hauka ngudjo hufa heze twabia mbi yafanya, yadela hura ni adhabu ya hunu duniani. Wo Usilamu wamba eka mndru hafanyiwa wandru wadju, mndru uremwa mbuda. Hau wandru wamtrangamani wamvuriza bwe hata hadjifia. Waliho karti yapvo sha, ngapvo wandru wadjo shinda zifanya. Mimi, ntsudjuwa. Sha mi heli ndo na usiu, hauka mwana hundrana na adhabu hama nda iyo, mwana hundrana na adhabu hama nda iyo, ngulatso ya nkili. Ngutsodweshelea ze ndrongoo zila, upvia nguwe uho hendza he ula mdzadze. Upvia hangamia physiquement pvala kana uparo djuza mwana, hauka kutsudjuwa heli mndru yakahundja physique. Hau haminyi hashe hitswa, hafanya, ngutsotsaha hata, ngapvo wana wendji kao, eka wadjuruhi ula, raudja kawahundrana neze, mdjuwa bahezi, neze farudu. Raha idja kangia en période d'ovulation, hafanyiwa, upvia ngumiro, ewo ngudjoka humwa msadje, ngapvo mna mwana wa 11 ans, tsimonisa gouverneur. E mndrume wahe mwana shi wa mdzadze wahe, ndiye atsomrenga mrenda mndru tsi hindru. Ye motro haka udjipréparé yadje abalighi, kadjawahi, hapveshe mba hindru iyo. Ye katsudjuwa. Ngondo lekoli, ngondo lekoli, ni mna mba, ni mna mba, wandru ndo tunda. Kadjadjo shinda zaye, maha 12 haka uzaya. Riupveshe asko befu, ndo wakahonda wamfanye césarienne. Mdzadze hamdi hauzale dju, mdzadze nde kamse mwana uno. Apvo ngamwona, mna mwana woni mfwariya ni mredjeze lekoli hata, sababu no amdjo hurenga dhwamana ni hupvehe, utsonda sume mhono hazi. Hadanganya she hitswa. Haminyi he akili, katsutsaha some, katsutsaha fanye mbano ngo, yapvo sha mbaki ya muheni. Ngudjo continuer harumwa upande uwo, yapvo ngaridjo shinda ruwo wasa wana ngapvi yatsuka uwo bale adji. Parce que raha, kadja kadjuwa kapvala zindrongoo, hende haonisiwa. Juzi, Farantsa. Ngapvo mwanamshe yaka urongowa parce que o mouvement unu ubali ngapvo wanama walo Ulaya, wa ureleye, wambao kana rambe ze ndrongoo zimba ngazidjiri, haswa ula ngazidjiri hakuu. Basi ngapvo motro wa shimahala, hula Ngazidja halolwa, ni mndru wa shimahala. Hamhundru namna mwana mdrumshe, wakati akamlola, ye mwana hakana maha minane, maha sita. Mzazi kadjaka na nyumba, ye mbaba kadjaka ushinda, hata wadjoka wana, hata wahundre baba hanu wandjiye, wafanya maha miraru pvondze. Wakati wahundra na nyumba, habale mwana hadja, mbaba mtombe. Ipvanu nisa udjoka ura hutsudo bale mwana. Wondo assistance wale ngo mbaliyo, ye pvanu. Harenge mwana ula hamrenge mtsi hindru. Tsi ndo uka, sha mdzadze ngulalo pvala. Mbaba habaki na telefoni hata. Mdzadze haremwa lele pila ruko haroha, handjio fukoni hahe mwana. Hado mrenga ye. Katsiza utseha, katsiza utseha. Watsu subuti ya mdjiya hunu usoni, hado pvira haka ufanya marche arrière. Kama ligari limenyeha. Mdzadze hadjo halafu mwana haka traumatisé. Kadja ndo subutu ndjo ndani elala. Ngami nizo pvanu, ngamdjo mtransférer yani, ni mndru natumike WhatsApp, ngamdjo mbeshe yani. E mwana kadjaka usubuti ya ndjo ndani elala. Ngutsodjo haike mbaba handjiya pvaheheza ho salon nde hakantsi. Mdzadze hedjuha, hende hela ngwadjo pvazi ondo hazini, ngutso mhundro sado he. Afano kulala. Ipvandza udjiriya hende, pvanu matsosi uha hende. Maman, tu me surveilles, tu dois me surveiller, maman. Pvahe mdzadze ho ulaba mwendji, ho utoto wahe, katsudjo surveillance nguifanyao namna hindri. Hata suku, hatsona harumwa pyjama, ye mna carte géographique. Ila nde naye maroho zingoni ha mbaba. Ikantsi honi hona he mwana. Ishinu hindri. Hamba atsi, hambia bo mama udo surveiller kudjaka pvanu, ngudo renga hadjabu hata handjiya, hampénétrer ho dingoni. Ye mwana harende hamdru tsi hindru. Ye mdzadze hende shitaki, ye mbaba hafungwa mwaha, halibérewa conditionnel, ngodo pointé. Ngodo pointé pvanu na hundile mahakama afanye. Nge mwana uwo hama ndo ngutsu kaufanya. Maha minane ya uniswa zeno kulizo. Hamba le ndo wa duktera, wendo hundra ka, kadja mdjiya ho, so, kadja ndisa le gari hele ya ladhimu. Heureusement, sha hamonisa mdzia indro djina. Nge mwana uwo, nge mbaba hama ndo uwo, uwo ngudjo rengwa dahoni tsena. Idja ihundre haka pvala ula mdavu wa zahale, horo hahundre damanga pvala hundre hahali, wana mirere waka watsanu warenda ruhu. Hatolwa hende hwabala utshafu wa continuer hende. Apvo nge naruwane bo wababa. Ba pvanu, ngapvo warenda uze naye, ngapvo sisi madhwamana, si wadzadze no wababa. Ngapvo edhwamana hatru, narure matso, weka uhangalia pvango lelo, ye mna kuharengwa ni mtulu, ye pvanu ndizo hamba fundi hali ya hadji hamba. Mwana haraha paro hahende, haredjei habalia télé iPhone. Yenu ho ngundrudje, karitsutunda. Habalia nguo, yenu ho nikando, kutsutunda. Mwana ikaula vimu, heni mwezi ya uzise paki la serviette, kadja uzisa. Nge wengwa, nge yanu ngudjihulio nda. Mapesa haya hurundaho. Ye mwana haroha kadja redjei. Ye mana utore matso harambio na kabula. Ye pvanu hadja ndahu. Ye pvanu harengwa nido. Ngapvo edhwamana hatru sisi mapara. Narelewane kari rilashe ma, ye ulezi rupula ngodona. Halafu pvao, inu nyama ya pvahwa ya lekeziwa ya pvisiwa twa mna ikombe ni ngapvo heli pvahatru djuhula. Hale kwamba kamutru atulolwa kakaza ino. Ikatsagona. Mimi tsiparo vurwa mashiya tati himi, hari tsihundre, napvo mi ndja pvaha gona tsirenge crayon noir tsipvaha. Tsivurwa hata tsikama mtsaho nlawe roho. Naritunde. Naritunde, ba lazima, ika hatre mbote, hatre marashi, kapvatsi heli. Le mdjini ngalidjo ri ngalile. Yo, na pvwaro wanaume ro wanawashe, ngapvo wanaume, warendo wandru tsi hindru, ngapvo ola ngudjo amba naripvirane, wamba hizi ende ya suturewa, parce que hatsambaziwa, wandru wazidaza, mtsidaze hapvahanu. On a tendance à croire que pvanu ze ndrongoo zinga zidjao pvaha, kazidjandisa nasi. Sha wandru wakaudaza. Ri mettre en place ze cellule d'écoute. Mndru edjuwa na hondre cellule d'écoute, na pare maire, na pare chef du village, rihundre ndela hu wandru wanu. Wa hale mndru haka uremwa gungu, le daho lo uremwa gungu. Tsu mfukare za hutsoduduliwa. Wandru wafuwa bwe hula Ngazidja. Ye mwanamme upvulwa mapvala pvahantsu haya na misizi, hahimiswa wazi, bahi wo uroha ntsi, wo uroha, ye kabaki mahala ni hula. Ye uroha ananga haka kantsuti abila. Apvaha ngapvo sarabu, sha mi tsidjuwa ba ze sanction zo, narudi redjeyi yapvo. Narudi redjeyi. We mahakama warumise, harumwa ze ndrongoo zinu. Nyi ma maire, monsieur le maire, tsidjibu pvo numa. Monsieur le maire, namrumise. Namrumise, ba ze ndrongoo ngizo ndziro. Wana waunga wandru ko kawahisa wadjurulula pvala waminyi wa itoris kwana uza tsena. Kwana uzaya parce que motro katsudjuwa heli yaka umwendesiza le gari, ngumu abîmer utérus. Kana uparo djela hindru hunu. Yapvo kutsonda kapvo, karitsumbisa, ila croissance ya population, karitsumbisa wo ulezi, karitsumbisa ye midji. Non, non, namfanye shauri ruhundre ndrazi ya hizo ndrongoo zinu. Tsi zamba juzi. Mimi tsi propose a solution. Handani, mimi ngamtsaho, Madame la députée, mrivote sharia rifanya proposition, rimpesha de loi. Pardon. Rifanya proposition de loi, ribeha ya uka mndru djofanya hama ndeyi, yatsike mfi yatsike nyama, ngapvo castration chimique. Ngaridjo mrema yafe mbilangwani. Basi, ye lazimu ye kingazidja hurina, ngaridjo uwarina. Nguko fule, kana hufa, ngari mrina. Yapvo ina heli, eke buzi dume harinwa, wallahi kange fule, fule tuhula hata hadja fule baoni. Kapvatsi mfule ko kadje mahama fule ya pvani. Utso mria ntsahi, mria hata wakeze mfule sha watsi paro djo fanya ro na mrumise. Amu mtsahauni hanyu tsi pia, mrumise kazidjiri hunu. Ritsahe hakwe tsena, ekazidja, na rimbe hetambia. E daula tsi sollicite, ne mahakama, réhabiliter prison ya Itsundzu. Réhabiliter, eka wanu watoto wafungwa harumwa chambre des mineurs hata wadiwaze ndrongoo hama ndizo. Eka wandru waduhazi, riwasiso ho lakavu, walofungiwa mnando ye siswe mba hindru hila. Ngudjo fa rhumatisme, umuda djoka ukapvo, hata djoka umfikiri, yeye ngudjo djifiya. Riwono wandru wakahulwa wo hifa. Pvandza bani rizongo udaza hapva hainu. Za mhundra ni hindri. Eza djiri hindri. Non, non, narikause. Narikause, mana si nde rizayao, si, ndjaisha mndru mme yafa Ikozani. Si wandru wazade riko fa Ikozani. Ngeza bari nde riko udaza, ze ndrongoo zinu. Na mtafadhwali ri, heze mbapvi ledji, mpare ze cellule d'écoute, mbehe mwana ishiliwa, ribehe ze ndrongoo mahakama, rizidunge hata ye mndru ola hundra nene hukuma ya mlazimu. Kena ukirutso daza helimu. Apvo yo ngiyo nyendji ngadjo no henda usoni ho. Sha ntsoka usuli nye mna hemu. Hapvili. Ndo uwade wa corona unu wahadja. Uwade wa corona unu udja. Hama nde mahalani pia. Sha Mnyezi Mungu harisikinia, hariwania, haripulia wanadamu waelewa uka ngasi washashi, pvefa kume ritsodjo shemeza, kadhalika eka watimizi 20. Riwahi, rirenge ze mesures barrières avant. Riziya na kabula. Inde mana she hindru shinu shatsushinda sharenga ampleur hata shabala wandru wendji. Ndatafadhwali, tsipviri pvanu, ngasina mwezi. Tsinika wandru wazade wa madjera hunu, mashini, wafanye hata mimi wanika. Wafanye ze masque. Wafanye ze masque. Izo ndazinkwa wandru waduhazi watsodjuwa ukantsi, wandzo warohe, na zinkwa watoto walo mo lycée no mo collège, wadjiprotège, wadjiprotège. Ri hama ndo wanama wa Afrika. Ngapvo rikantsi harumwa ikao shambwa Organisation des Premières Dames d'Afrique pour le Développement. Yo hambwa OPDAD. Pvahe Madame Xi Jinping, ye mdrumshe wahe président Mshini, haelewa ezadjiri, wowo ndo watrende waka victime no uwade unu. Wawahi wamba alhamdulillahi, ngarudumbo pvondze, urudi uredjeyi hama ndeheli wakayo watsuparo roha. Wadjuha hanyisa heni sur 54 pays d'Afrique, au 52, je me rappelle pas. Apveha ze masque zinu harereya sisi. Bien sûr, karina ushinda rike sawa na Nigeria, karina ushinda rike sawa na Niger, Hauka population yahatru, uwo mra mdzima wa Lagos. E population ya Komori kamili. Apvo nge wende warereya, harereya ze masque zinu hazanyisiza les premières dames d'Afrique. Pvangu, uliho mi ngami hama ndo wanama wahe Afrika, hanereya. Harereya zo pvanu, harereya 18 000 masques. Rizanyisa. Harereya 120 thermoflash. Pvangu, ndjatsodjo kantsi nifanye ubari zuri, rizirenge. Karina ushinda rizeme zo midji. Sha ze postes de santé, ze district, no warenge, wangaliye, wadjo mo lopitali, wandjiye izo. Ribaliya 1800 masques yahe she isiwa sha Mwali. Ribaliya 12 thermoflash, rizinike ze collège ne ze lycée. Ze 12 thermoflash. Ridome ma proviseur, ne ma directeur wa ze collège. À l'entrée, wandru walo hama heli, ritsodo fanya ara fixe, ara fixe. Wangaliye wana wa flash. Esa yo wadjo wakaye, wapare wa coordination yahe, wo wale, wawambe kari constater rogo fulani. Yapvo ngaridjo wahi, riwane mbapvi no wale unu. Rirenge eze masque, rirenge Monsieur Abdelaziz kwezi, kaone coordination, rimnikeni, muzalisi hazezo harumwa ze trois districts za Mwali. Ngapvo district ya Fomboni, ngapvo ya Wanani, yo Lele Djando, ngapvo ya Nyumashuwa, ya Nyumashuwa, ya Nyumashuwa. Muzanyise, ndzina udjani mwanyisizani, sha tsuhereya izo amana yo, hamdjoka ngodjo djuwa, ngofanyo zindji, Mwenyezi Mungu ngudjo rudisa. Riambe uka emana rashinda rawaswili hata pvanu. Ramba uka mbwe se rivuku kambwa pvendze, Mngu nadjaanlie ke rivuku mana jusqu'à ila ngapvo ma médecin militaire wandru, ma militaire waka pvo harumwa stage Bushini, wale pvo nda wazidi, wamba wadje parce que kwana ureprena avant janvier 2021. Waore warenge wadje. Basi harumwa wandru wahadja ye 20 watestewa, e 14 ngwao positif. Riwahi riwarenge riwakaze. Ngaromba Mungu, iyo wade utsike mdziro. Lotsoka ngwao porteur du virus, sha kwatsi wawade namna zaida, kapvatsi ulo harumwa assistance respiratoire, kapvatsi ulo harumwa traitement intensif. Sha wahantsiwa wangaliwa le dalau warenge, wavuke. Apvo nge narijadidi ye hifadhwi, Monsieur le maire, encore une fois, ngamhutsaho naona Madame Gouverneur, qui représente ici le gouverneur, mwambiye wandru kaya, ho wana no wade ndo uziya utsidje, wandru watiye ze masque. Ye utsudjo tiya, naremwa lamanda. Baina heli kaha, haremwa lamanda 25 000, na ikatsonda 5 000 usiku, aina heli. Inu mdjoka roho hangu djwamba, ai, yaredjenda, yaringe abali. Nariwane. Naristehi ze mesures barrières. Ngwadjaanlia usilamu urumbisa, ngarihosa nkado ntsanu usiku emihono, narizidishe. Narizidishe uhose mihono, ridistansiane, naristahamili, riziye mbapvi mashuhuli. Nariziye mashuhuli, ba karitsudjo ulo na ndopvi, nariwane no zendrongo zinu. Riziye mashuhuli rangu hata ridjo pvanu Mungu ariwaswilishao. Ngaridjo hundra wakati wa utsabuha ridjibiwa. Hahanda ndrotso djibiwa rangu, esuku ndjodjo ka ngapvo maladie zéro, harumwa ze centre za hurengwa wade wanu, yo ndo suku ridjo uzila. Ngeri djeri kaze mashuhuli. Sha hapvaha inu nastahamiliye. Eni mndru nafungudze mwana yula mwamba kutsudo laule madji, udjo laula shero usoni. Kamngwa pvesha narihalalishe rangu, riziye esakarane, riziye, ba ngaridjo hundra wakati wa usakara na utsabuha ngodjo udja. Inshallah taala. Riwane, riwane rumbise, mbale ka mndru rumbiso, mndru mumbisa, sha mndru kapvulilo mdzo wa mbiha hayeche. Rihundru mndru ngurumbiso, wandru mwambe sabari ripvala, wala, pvala iso na bungo djo hende mapesa sha kapvatso wali, udja uhundrila. Zila ndrabo, pvala kwatsu mwa, pvanga pvandru nko mapesa na beka ngo wali ngo, pvanga sida, s'il vous plaît. Pvanga sida, inge kamdjaona, ngapvo wandru watsanu wahafa, n'est-ce pas, amrongoa harumwa contrôle ya coordinateur. Sept wahafa. Nge wao wafu haitswa shahurwa, wodo wali. Halafu mwandzo wadjibulie wafanye zo wandzao, kwatsu kiri wastehi. Wastehi, wenda wangaliwa. Ye sirikali ngelitoao ze masque. Ye sirikali ngetoao malalao. Wa confiné wao ho lapitali, ye sirikali ngewalisao. Ye malalao ngwalipvao yontsi pia. Bouteille ya gazi raninga, babo docteur. Ye wangapvi warumilwa ze bouteille de gaz izo? 100 000 francs. Yo kapvatsi mdzima uziso wakati wa rantsa nutsanga. She sirikali irenge pia, ye daula irenge ye anzima ya humbisa, itowe mapesa. Na humbisa wala ndo wafanywe garde. Na husaidia. Ngiya pvo ngamwandzo rifanye djo ndo kababa. Ngamwandzo rifanye. Tsi wono Peru. Ndo kabla vumbua ntsi sha mwivumbua. Peru, bouteille ya gazi iho, yetsahao 1500 euros. Baho wadungwa dungo lala motso rifa mandzi. Mandzi yani. Parce que kawe mwinyi kutsushinda hule bouteille ya gazi, yapvo tsiyo mura. Yaka kadja parisiwa, kadja wahenda ho, yaka kadja fondzi yani. Shenda ho lapitali nguba kubala na hulinda ula yafe yarenge bouteille ya gazi yahe kaziziwa. Wandru walo wale kapvatsi mdzima. Ya uziswa rali 5 ho rali 10. Ye mana tsoshukuriya Mwenyezi Mungu. Narishukurie Mwenyezi Mungu adjarumize. Beka karidja shukuriya, ngaridjo hundrana ne adhabu ya Mwenyezi Mungu, na Mungu ngudjo ripvwaniye eka Mwenyezi Mungu apvendze, na ndapvo adjo rihifadhwi no uwade unu, Farantsa wawana, wawana, wabuliya mbapvi warudi. Ya. Espagne wawana, wawana, wabuliya, pvanga ranga meona ribuliye. Irudi iredjeye. Barcelona iho wangamiya piya. Wadu wangamiya. Trump hatowa maneno hata ngono na tsona. Wahisa wangamiya wa dépasser ze millions, 1200 ou 1300 porteurs du virus, walo ma positif. Wahafa ntsulongo au 600 combien. Ntsoshile au dernier chiffre ya roha. Kwadjo amba Brésil, ema ma sénateur, ema député, président, ema ministre, wandru wo piya warema. Yapvo, y compris les chefs d'entreprise, y compris ema directeur wa banki, ye nde mana économie yalala hamba. Apvo usho wakana za hamba na urenda. Économie hau ya samontsi, kadhalika sisi. Nastahamiliye, ngwadjaliye, ridjeshinde ridjuse shahitwa, ridjuse économie ka Mwenyezi Mungu apvendze. Juzi, rende hula, rika hu lancer ye opération ya insertion professionnelle. Yapvo ndo hutsaha weni mndru djomba mhono hazi, karina utsodjuwa utsobaki djau, sha wandru ngapvo mapesa yatolwa ne daula ya Farantsa, ya hurumbisa, rumbisa watoto wandjiye wafanye hazi. Hauka narelewani ka ye administration, ba administration ya Komori, kena ushinde irenge wana rwasomesa wontsi hazini. Na pvala eka mndru mwandzo wa kitajiri, mndru kaende harumwa sirikali mweshelele. Matajiri wahu wo uka harumwa privé, za entreprise privé. Pvatsu si daula ngarikontsi re imposer wandru wala warereriya rirumie harumwa ye daula. Na rumbisa watoto, wende wafundishe mhono wa hazi, na wende wadjirenge ze initiative privée, wakentsi pvatsu ngaridjo wa assister. Ngapvo ye bureau des investissements, wadjo nda wawapange, waonese heli mndru ako élaborer projet, heli, parce que ngene fikira rimumise, no wakentsi. Ritsono lila ze nkuru za Brésil, ba woni ze kula ye wafu piya iho. Mweshelele. Hata idjo ka washilo ngapvo uvundo unu, Docteur Amado Mhabi, na mtafadhwali mdjitunde. Ngasale wao hata zitswa hula hodja hunu, rirenge esha hindru shila. Rudi redjeza shingo ri, halafu ngono. Heni siku. Bahi ngono apvaha mfikiri ka ze AVC zipvunguza mbapvi pvwatswa mashuhuli. Hauka wandru wanu mila zo mwana, walize nkuhu zao lazila, waliye ze nyama, halafu ze AVC. Bahi ye sukari, ye madjilisi, unkwe biskuti ya sukari, unkwa ze kaneti za sukari, halafu itsanganya apvo yo sima na gravier na mtsanga, ayi, na mtsanga, yapvo iyo beto ya kili. Mkwatsu wore mwani AVC. E cholestérol nge heyao, ye sukari iheya, ngapvo sima grossiste rangu hale, sha ye sukari nge heyao, ure mwana ye shingo, wandru wafuhe mafura, heze nkuhu na zila. Na ruwane mbapvi, wana hatru na lele ze nkuhu. Mndru adjo renge mna nkuhu ya tsindza one kapvano, uyitsone damu ya tsiha. Na kudjudjuwa usifanya pvanu. Tsi mpaka tsiono hono ngapvo zandisiwa. Amwaumbiso, et je les encourage. ya continuer, nana ze mbuzi na vilele, nana ze mbe, ngapvo mndru mzade ramdécorer, wa shihunu, ramdécorer haka, hafanya économie, hadja, hafanya licence économie, ngule no mbuzi. Rimdécorer sisi wa wazade. Wakati ya harumwa genre. Nwafunge ze mbe, Ndzuwani wabuwa laiterie, wafanyao ze yaourt, ngwafanyao ye madziwa ya hafa, ngwahuzao ye madziwa yontsi, wamba uka ngwaona surproduction izo ndrabo. Kapvatsi mwana mnyuma kele ushinda hundru mdru madziwa par jour hanyu. Yapvo raha kapvatsi surproduction. Ngapvo organisation yahe distribution. Ruangalie, ruumbise wandru. Apvo nge wana na continuer. Ufanya heli, ruwane ne mawade yontsi. Mawade yahe mapvaha yalo mapvareni, ye mawade yahe corona, no uwade wa utodo, tsongo udjitsaisha simwanyi, Mungu ngudjo rumbisa, inshallah taala. Ngaromba Mwenyezi Mungu, Mungu aruwaswilishe. Yapvo ngamdjo nitakabadhishe, e ma chef de district, au ninke de coordination yahe district ya Fomboni mdje mko wadunga, kakwatsi pvanu no wahero wa hizi collège, wanke ze thermoflash ne ze lycée. Apvo, je passe. Wandru wa Djado, pvanu zinzontsi za hanyu wawe, ngodjwanyisa. En tout cas, tsibeha 1800 masques. Ehe. Na 12 thermoflash, ya hize collège ne lycée. Na pvadje directeur mdzima wa, pvadje directeur wa hize lycée. Nganzi bala msijana. Nganzi ma wale sijana, wale sijana. Heba. Flash watoto, ndjiha mwe kaye, note mpare coordination, oneka ngapvo anomalie, za yo ngwadjo shinda, wasezisa wale raha utsaka ha atubiza mnyango. Wakati weka mparisa ngo mlebo mhatsi à côté, upare 17, 17, wadjo warino, wadjo warino, wadjo wasuluhisha. Halafu yeze masque tazinu, kasama chef de district. Ze likoli de ze thermoflash. Halafu ze masque de ze masque. Baanda radunga ze discours mbili ikao zitekeleziwa ni watukufu wahe Komori. Mtadze nambara wa handa haonesa e mbwana yalo nayo, she dumbiyo yalo nasho, usoni mwa e coronavirus, usoni mwa wandru wadje hantsi ya uladi na daha wana watiti. Ye ukaya kanu wapva nafasi ne mbwana yahe mpaka yakaze kifu o wandru wanu, ile twamaa ya maudu ikaye. Djina mnikao wakati ikao haonesa discours yahahe muhafidhwat wa shisiwa Ngazidja, Bibi Farwata Mhudin, haonesa wadjau hupara wandru wakaha pvamoja ili wawane ne coronavirus. Wandru wakaha pvamoja dingoni mwa rais, al-Imam Othman Ghazali, ili wandru wehentsi daula ikao ngapvodjo kaya zéro coronavirus, na izo pia kazina ukaya eka katrakubaliana raka pvamoja. Nondo lapitali zirumishie, sharti rumiha corona, inshallah. Assalamu alaikum. Baanda pvanu hanika ye dhwamana ya coordination iwanao ne coronavirus, udo wadjo henda wakentsi wafikiri ye namna wadjo ka hwenda na uhanyisa le bwanyiso lahe ze masque zinu nane ze thermoflash. Ikao ngwadjo henda za hifadhwi, haswatan wana watiti harumwa ze likoli, ze thermoflash, ze masque zihifadhwi, ye matwabibu, nane maraya. Kadro ishiliya discours ikao yatekeleziwa ne mdrumshe wahe muhafidhu wa shanga sha Mwali, bwana Mohamed Fazul. Kwezi, Première dame, masiwa ya Komori. Kwezi, Madame le gouverneur. Kwezi, Monsieur le coordinateur, Madame la députée, Na dhwamana mbali na mbali, raparana leo pvanu. Assalamu alaikum. Monsieur le maire, oui. Handani première dame, wami binafsi sipvoshiya marahaba. Wandru washe wa Mwali piya ripvoshiya marahaba. Rawasiliyo pvanu, rawaliyo hondze kaparo wambia, ripvoshiya marahaba, marahaba, mana djau, kapvusina mali yatrendeya unono. Ishi hazi zaho, na izi amali zaho, na zinu zaho piya leo. Udje pvanu udje usindrindriye unono baanda ikao amba muzihandisa rangu siku zo ta leo. Za pvili mkotsa mrenge shabaha. Mrongodze wanyangu wandru washe. Hususwani wa Mwali. Narike nkonyo moja. Maana, harumwa ni masiwa yanu, upviri madhwamana wengi. Wapviri pvanu. Ndrongoo nyengi zidjiriwu, karaparo uziona. Pvapvo, narike nkonyo moja, rishinde rihumbise madhwamana yanu. Ripare, rishinde ripare maesha yatru, na ya iwana, mana, na eka ntsi yatru, kaisina umoja, kaisina amani, karishindi kuwanga. Sina ukamdile, harumwa mahadisi yangu, amboshele marahaba, na ushukuriya juhudi zaho première dame, ngeridjuwa dje namna ikao amba, mna suku wamuhambiya nyangu amba, ibahati ndraipara, naripvane risike meno mili, mana, karisidjuwa mbeli horenda amba, eba, ritoshinda, ripare, madhwamana morde wanu, washinde, warifikiriye, warifikiriye na harumwa masiwa. Wabo wamitiziya pvapvo, na ngoshinda marahaba. Madame, s'il vous plaît. Sasa hai, wangu wa izibu wa. Halala nkalila. Kwezi bibi nambari wa handa wahe daula ya Komori. Kwezi bibi gouverneur wa lisiwa la Ngazidja. Na emdrumshe wa handa wahe lisiwa la Mwali, mdrumshe wa gouverneur, Mohamed Said Fazil, bibi député, madhwamana, rahudhuriya pvanu, harumwa zidaraja mbali na mbali, ulawa ma médecin, udja ma directeur, rangu wa zidara, rangu wa zi l'école, zi collège, nane ma proviseur wa lycée, tengwa djitukufu mtosoni hantso za kiislamu, nade urongowa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi ripvola utukufu, ikao izo bibi nambari wa handa zonesa pvanu zitoshu. Mana rongowa zahe na zahatru. Apvo itoshu. Haka lazimu reke zikalima lengina tsena. Lakini, mndru wasema kwa nini mba سلوك الأمن أفضل من سلوك الأدب. Apvo bo Mngu ahipvendza, kaka namna nakatsoloka renge utukufu unu. Karisolo ngono nyengi bibi nambari wa handa, de ushukuriya, izo ikao, zijuhudi ikao, rangu imuhwa idaula, ikao mtrini ya shiuno, harumwa zindrongoo zinu, de mana taswasulu harumwa idaraja mardo yinu leo, riparao, neema mardo zo zinu kula wakati ziriparao, pvapvo kasina hutuba nyengi, de urongowa amba ahsanta, ripvoshena marahaba, ridjibiwa. Salamu alaikum. Awo, Fatiha. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Pvanu dakika za ukifu. Omparwa waho wa Mwali ne mtukufu mdzadze nambari wa handa wahe daula ya Komori ha twaifa la kiislamu, pvamwedja ne mtukufu wahe she isiwa mdzadze shahe Komori, Bibi Sitti Farouata Mhoudine, ili hudja hao pvamoja wastakabadhishe wa Mwali izana za uwana ni mwanda shonga coronavirus. Nomba Mwenyezi Mungu zirifayi, zifayi wa Mwali, zifayi ne Komori, djerikane zéro cas virus. Mwanesani ya ukaya zinu ndeze mbwana ikao watukufu wadzadze wa pvahara le twaifa la Komori, hedja ni buzo ntsi pia, rangu o unono ye malezi, ze haki zahe mwana, ze haki zahe mdrumshe, wakahudja harumwa she isiwa sha Mwali, tsi ha ndrongoo zindji, ndo hudja waonese wa Mwali ya ukaya rangu nde tarehi ya leo ngwao ha nkonyo ndzima, tsi ha ndrongoo zindji, wawane ni mwanda shonga wa coronavirus. Mwanesani ukaya ibahati Komori wahundra ndo uka wahundru mdzadze ikao she rumbi shahahe ne ze rumbi zahao owaili, ndo uka waone mwana Mkomori yake mnono, yaone mwanamshe Mkomori yabasauhe, yaone ye Komori ike harumwa ze ngayo za maendeleo usoni. Hashwaba hashema na bahati ndjema ikao wahimiliwa ni mbaba wa malezi, mbaba wa irumbi, mbaba ikao yo udjua ha mtsavamo hatsashia owana, ili owana wabasauhe na al-Ustadh al-Alim al-Imam Uthman Ghazali. Yapvo kidjadjo kaya ye nkame kedjahundra intsingo, eka e gouverneur wa she isiwa sha Ngazidja na mdzadze mtukufu wadja harumwa she isiwa sha Mwali, ili wadje wastakabadhishe owa Mwali, owandru washe, e matwabibu, ze likoli. Izombo zinu ikao ramba ndro wadjo ziwane ne coronavirus, thermoflash na masque. Pvanu rizambao ngwajitayarishao ili uroha harumwa she isiwa sha Mwali, djeri ndjia harumwa she isiwa shitukufu sha Ndzuwani, ili hudja wastakabadhishe ze ndrongoo zinu. Tufanye interview. Wandzo interview. Madame, naam. What's up na interview? Angalia gouverneur. Madame gouverneur, leo hafanya interview. Ewa, basi. Yeje. Bala mna hija uto. Kere, no, no. Kere yake, boma, boma ndo barazani. Ndo barazani, ndo barazani. Bibi muhafidhu wahe lisiwa la Ngazidja, ikao siku ya leo mdungana nayi, ina mbaru wa handa wahe masiwa ya Komori, haudjao uremete msanda, hawana na wade coronavirus, ripvendze rione namna msanda uno mwautakabadhisha, na izi fikira zino zilawia hapvi. Pvanu ngasi owade unu nga nguo, corona ngiyo, tsi djihadaye, ngiyo harumwa entsi. Unu msanda ikao Bibi Ambari Azali Assoumani ahundru msanda, na mdrumshe wa Xi Jinping ikao akapvesha wananya wahe le bara la Afrika. Apvo ngwaipvendza mlezi wahatru wahe masiwa, Madame Ambari Azali, aelewa ne mwananya mwandzani wahe, heshima inu yadje yanyisize wakazi wa Komori. Apvo he kiasi ya haja, riono maslaha riyanyisize ze likoli, ze lycée ne ze collège, ripveshe eno wandru wahalwa harumwa majumba dzihiro, wadjihafadhwi ze masque, na wala wandru wadjao wadje wangalia. Wadjuwa ukaya yo kaitsi ndji tsaila, sha yo demba hindri rahundra, pvatsu lazima ranyise sontsi pia, hauka uwade nguo, na uomba Mungu wanadamu waishiye zambwao ne madhwamana wahe le dzihiro. Ikao ngwarambiao yo ze hadhari za lazimu zirenge, warihimidie Mwenyezi Mungu hauka uwade udja kaudjadja mwindji, haukaya kabla ya hata wadjovumbula, rirenge ze dhwamana zahatru zontsi pia, he daraja hena mndru, ili yautria baho owade utsindjie harumwa masiwa. Yapvo ngarendeleao harumwa ze mesures barrières izo, za ushinda ripvukane no wade unu, wana utsindjie harumwa majumba ya masomo yaho wana, Ili ze thermoflash, wana wadjoka undjia harumwa ze lycée ne ze collège. Wadopvimwa ye température wakati wandjiao, na ushinda wandru wadjihafadhwi hena pvahanu. Mono ka ngasina mwezi haridja pvanu, djarinika wandru washe la machine, na nguo za fanya ze masque, izo ngazidjopveshewa harumwa wana walo harumwa ze likoli za ntiti, ne wandru maduhazi walo midjini, yesa ila zinu ze masque ngazidjo usaidiwa harumwa wandru waangalio wawade, ili wadjihafadhwi, izo pia ndazila msaada ya ushinda wandru wasaidiane, wandru wasane waneno wade unu, Mwenyezi Mungu ajalie rivuke sontsi pia, eka Mungu apvendze, riwalo harumwa entsi, riwalo pvondze, Mungu ajalie wade unu kaze kifu, wandru wadjudjuwa ushinda, waredjee harumwa maesha kawaida yahatru, inshallah taala, eka Mungu apvendze. Madame la gouverneure, par rapport à la distribution de dons venant en Chine, quelle est votre impression ? Mon impression, c'est de toujours servir à notre peuple, toujours interpeller les personnes à mieux se protéger contre le Covid-19. Madame la Première Dame de l'Union des Comores a reçu un don de matériel contre le corona par sa bien-aimée sœur, Madame Xi Jinping, de la République populaire de Chine, et l'a distribué à l'île de Ngazidja. Aujourd'hui, nous sommes là à Mohéli. Demain, nous irons à Anjouan pour essayer de distribuer tout ce lot de matériel pour protéger les enfants, protéger les adultes, les médecins et faire de ce qu'on pourra pour qu'on puisse arrêter, mettre les barrières qu'il faut pour arrêter ce corona qui n'endigue pas notre pays. Ok, merci. Baanda radunga ize discours ikao zitekeleziwa ne mtukufu wa shisiwa sha Ngazidja, Bibi Farwata Muhudin, wakati nda unu wo udjo henda na urenga ligari ha udungia e barnamaji yatayarishiwa no watukufu waili walezi wadzadze wa irumbi wahe Komori, ili wahifadhwi le twaifa la Komori no uwade wa coronavirus. Baanda yapvo, ngaridungiyao ze barnamaji. Baanda rilawao pvanu, ngadjo humnikani tsena mubasharan enamna ikao e barnamaji yahatru ikantsi harumwa she isiwa sha Mwali, baanda pvo djula warendjia harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Shukran.